Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu nusalli wa nusallimu ala nabiyinal karim amma ba'du. Fa usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun wa ahusukum wa iyaya ala ta'atillah wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري آمين ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم علمني علما نافعا اللهم علمني علما نافعا اللهم علمني علوم القرآن ومعانيه وفهمه وعمله برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والحمد لله رب العالمين. Hadaratul Mukarramin, bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus para santriawan Sulaiminiyah, oke wabil khusus Bapak DKM yang selalu membimbing kita, yang selalu risau dengan syariat Islam, dengan ajaran Islam, juga amir kita Bapak Ramdan, Bapak Pitrul sebagai guru tetap Al-Quran, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Keamanan, juga wabil khusus keluarga besar almarhum Bapak Haji Saifur Rahim bin Bapak Haji Sali. Kita selalu berdoa tidak berhenti-henti, mudah-mudahan beliau ini
didaftarkan oleh Allah menjadikan orang-orang yang mendapatkan nikmat di surganya Allah Subhanahu wa taala, bertemu dengan para nabi, para siddiqin, para syuhada, para solehin. Mudah-mudahan putra-putri beliau jadi orang yang soleh dan solehah, santri-santri Sulaimaniyah jadi orang yang soleh dan solehah. Pengajian ibu-ibu malam Senin, bapak-bapak malam Senin juga kita menjadikan orang-orang yang soleh, keluarga yang soleh, keluarga yang sakinah mawadah warahmah, putra-putri soleh dan solehah wafat dalam husnul khotimah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, di dalam surat Al-Baqarah ini ada kaitannya dengan firman Allah. Ayat 23 ini ada hubungannya dengan firman Allah, Dalikal kitabu la roiba fihi, bahwa di dalam Al-Quran ini tidak ada keraguan sama sekali. Tidak ada keraguan Al-Quran ini sama sekali, tidak meragukan dan tidak ada keraguan. Satu kalimat pun Al-Quran tidak ada keraguan. Nah, kita sudah kenal bahwa ada seorang mu'alaf jadi mubalik cerdas yang selalu mengomentari tentang kehidupan negeri kita. Itu namanya Felix Shaw. Dia sebelum masuk Islam membaca Al-Quran ayat ini, dia kaget menerangkan bahwa ayat yang kedua disampaikan zalikal kitabu la raiba fi. Al-Quran ini tidak ada keraguan. Nah, sedangkan kitab-kitab sebelum Al-Quran itu banyak meragukan. Maaf ya, banyak orang yang ragu ke dalam kitab-kitab sebelum Al-Quran. Dikatakan bahwa Nabi Isa alaihissalam dalam agama mereka yang ada yang mengakui adanya sebagai Tuhan. Nabi Isa itu dianggap jadi Tuhan, anak Tuhan. Ibu Maryam, Siti Maryam dianggap ibu, Tuhan ibu. Sedangkan Allah disebut Tuhan Bapa. Sedangkan dalam pasal yang lain, ayat yang lain, bahwa Nabi Isa alaihissalam itu Nabi dan Rasul. Ini yang mana yang benar? Jadi ragu mereka. Kemudian di dalam kitab mereka bahwa Nabi Isa itu disalib. Di kitab yang lain, di kitab ayat yang lain mereka bahwa Nabi Isa tidak disalib. Mana yang benar ini? Fahum yataroddadun, mereka selamanya dalam keraguan. Nah, ketika Felix Shaw membaca Al-Quran, zalikal kitabu la raiba fi, Al-Quran itu tidak ada keraguan. Akhirnya penasaran dibaca ayat 1, ayat 2. Nah, yang paling menggetarkan ini justru ayat yang 23 ini. Mereka merasa tertantang, beliau ini merasa ditantang oleh Al-Quran, di mana Al-Quran mengatakan, wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina. Kalau seandainya kalian, wahai manusia, wahai ahlul kitab, wahai orang-orang penyembah berhala, fi raibin, ada dalam keraguan, di dalam Al-Quran ada dalam keraguan, mimma nazzalna, dari apa yang aku turunkan ini Al-Quran ala abdina kepada hamba kami, yakni Muhammad SAW. Coba fa'tu bisuratin, coba datangkan kamu Al-Quran, surat, membikin surat yang seperti Al-Quran, satu surat saja. Nyeun surat we, cuma laun maneh ragu-ragu mah, coba ku maneh. Aya Musailamah al-Kadzab ngaku nabi palsu setelah wafat Nabi Kangjeng Rasul, setelah wafat ibu ayah nabi palsu. Makanya yang palsu ini banyak, Bu. Ada cinta palsu, ada rayuan palsu. Banyak orang yang kena korban rayuan palsu. Itu palsu. Cirina nu palsu kumaha? Cek manehna, aku cinta kepadamu sampai akhir hayat. Can kawin can naon bobogohan deui. Itu namanya cintanya cinta palsu. Yang paling menyakitkan itu rayuan gombal. Gitu. Kemudian hadirin kaum muslimin, ada janji palsu. Banyak yang palsu sekarang. Ada oli palsu, ada emas
palsu, ada gigi palsu, banyak yang palsu. Nah, nggak tanggung-tanggung sekarang banyak nabi palsu. Di Indonesia saja lucu, ada yang ngaku nabi palsu, namanya Sedek itu apa? Mursadek, mantan pemain badminton cicing di Gunung Bunder, ngaku nabi palsu. Tapi aya we pengikutna eta buloon itu jelema. Aya awewe ngaku malaikat Jibril, jadi malaikat Jibril, loba nu palsu. Nah, di zaman Rasul mulai wafat Nabi, oleh Abu Bakar, ada namanya Musalaimah, pengikutnya banyak. Banyak yang murtad, banyak. Karena dia orang pintar tadinya. Nah, setelah ditantang, wahai Musalaimah al-Kadzab, kalau kamu benar-benar ngaku Nabi, coba bikin satu surat saja yang sebanding dengan Al-Quran. Mahena ngarang, mikir ngarang manehna. Ngarang lagi aya dina tafsir terjemahan bahasa Indonesia ge ada. Ya difda binta difdain nakimatu nakin wala syaribatam nain. Lamun cek nu bodoh mah eta Quran. Padahal mah lain ngarang eta. Arek nyieun surat anu setanding dengan Al-Quran. Naon artinya? Wahai kodok, engkau adalah putra dari kodok laki-laki dan perempuan. Ceble enggak bisa nanya. Iya mana mau standing, mau menyaingi Al-Quran. Dan engkau kodok selalu bersih atau meureun dicai wae bersih. Wala syaribatam nain. Wahai kodok, kamu orang baik. Kodok baik, kamu ada yang minum, nggak ada yang melarang. Kenapa kamu ada yang melirum, kamu nggak melarang katanya. Kata pengikutnya, wah gua juga bisa ngarang begitu mah. Yang andui mainan neuk ngaingan sumpah ina atoy namanya. Inna atoyna kal jawahir fasalli li rabbika wahajir wa inna qauman quraisyan la ya'dilun. Sesungguhnya aku telah memberikan permata kepada engkau. Fasholli li rabbika wajir, maka salatlah kamu kepada Tuhanmu dan kamu harus hijrah. Lana nisfuha, sebenarnya itu Mekah itu bagian setengahnya bagian kaula. Cek eta si cek saha sebenarnya itu negeri Mekah itu buat kaula setengahnya. Tapi direbut kabeh cenah ku Muhammad, tetapi orang Quraisy tidak adil katanya. Waduh, kacau lagi. Emang lam dilagamkeun kos Quran. Inna a'tainakal jawahir fasholli li rabbika wajir lana nisfuha walahum nisfuha walakinna Quraisyan qaumun la ya'dilun. Ongkos Quran ya. Tapi lam terjemahkan pisarieun. Nah, akhirnya disengserikeun, ditertawakan. Karena ge palsu ieu. Aya palsu mah kanyahoan wae. Aja lamun ngakan gigi palsu, geus rada oyak-oyagan, ngakan hui, ngakan uli atuh coplok kanyahoan. Palsu. Nah, hadirin kaum muslimin rahimakumullah, ternyata ditantang dari zaman dahulu sampai hari ini mereka tidak bisa menandingi. Cuma menandingi tapi kacau. Dia sewot orang kafir Amerika, sewot Nabi Isra Mi'raj. Dia bikin Apollo ulak-alik, ada sampai meledak di ulak-alik, ada yang benar pernah meledak di atas itu. Pengen apa? Ini Isra. Ada lagi mau mengkonter Al-Quran. Di dalam Al-Quran itu ada surat Al-Ankabut, Bu. Apa itu Al-Ankabut? Laba-laba. Di dalam Al-Quran, laba-laba itu paling lemah. Binatang yang paling lemah laba-laba itu. Nah, kenapa? Karena dia bikin rumah dari jaringan.
Jaringan itu dari kotoran laba-laba tersendiri. Itu jaringan untuk apa? Untuk menjebak binatang-binatang kecil. Nah, untuk menjebak binatang-binatang kecil ada lalat, gitu, aya pepatong, aya simut, dirontok kumanehna. Tapi kalau ada apa namanya kampret, tahu nggak kampret? Kalau ada kampret itu jangan-jangan itunya jaringannya si laba-laba juga dimakan. Nah, itulah perumpamaan orang-orang kafir yang membuat undang-undang. Kalau yang kecil ditewak kumaha, tapi yang besar rusak dia, nggak bisa ngelawan. Kalau pisau apa namanya tajamnya ke bawah, ai kaluhur mah tumpul. Nu maling hayam ditewak, nu maling duit ratusan miliar, eueuh ngaleungit. Teu bisa katewak. Itu sindiran dalam Al-Qur'an. Tetapi orang kafir membuat film sekarang dulu ya, namanya Spiderman apa? Coba lihat apa? Spiderman. Nah, manusia laba-laba ya. Nah, tapi dalam film itu justru ibu eta ramat lancah justru kuat sampai kereta api mau ngajongklok oke bisa ditahan ku ramat. Itu sebenarnya lagi melawan mengkonter surat Al-Ankabut itu. Mengkonter surat Al-Ankabut bahwa ramat eta lemah bu, ramah lancah eta lemah, tapi di film Spiderman mah eta teh kereta api arek raga goge bisa disalametkeun. Paham? Sebenarnya mereka sedang menantang Al-Quran, orang tersadar eta sedang menantang surat Al-Ankabut, tapi semuanya tidak bisa. Bahkan Al-Quran lebih menantang lagi nih. Kalau kamu benar-benar punya patekong berhala, gitu kan? Coba wad'u syuhadaakum min dunillah. Tapekong yang kau puji, yang kau puja. Ya. Tapekong Lata, Uzza, Habalul Ala, Manat. Coba panggil kumaneh supaya ngabantuan nyeun Quran nandingan Al-Quran. Coba lamun bener cari cing wae teh bikain gitu barisaeun. Sampai hari ini manusia tidak bisa menandingi Al-Quran. Satu surat pernah dalam surat Yunus ditantang 10 surat, ayat yang lain ditantang seluruh Al-Quran, nggak bisa. Jin manusia kumpulkan, coba membuat tandingan Al-Quran. Sampai hari ini orang-orang kafir yang merasa hebat tidak ada kekuatan untuk menandingi Al-Quran. Ini artinya mukjizat. Mukjizat yang paling besar ibu-ibu adalah Al-Quran. Kita lihat bulan turun nggak tahu Rasulullah SAW waktu apa namanya mengucurkan air di tangan sampai 80 orang bisa minum semuanya bisa kenyang. Kita tidak lihat, tidak menyaksikan bagaimana wajah Rasul, bagaimana mukjizat Rasul waktu dia hidup. Tapi ada mukjizat yang paling besar sampai hari kiamat adalah Al-Quran. Masya Allah, Al-Quran mah dibacana raosen arek siang arek wengi, dan Al-Quran itu tidak bosan bu didengarnya. Ada orang baca Fatihah, baca Fatihah aing bosan. Beunu kitu la yumallu sima'uhu. Al-Quran itu tidak bosan untuk didengarnya. Gitu. Al-Quran mah bisa dipakai maca jadi imam lagamna kieu, lamun qori lagamna kieu, lamun keur ngaruqyah mah ulah dilagamkeun, lamun keur ngaruqyah sing hade ulah dilagamkeun. Pak Kiai pangajapaikeun ya kuring kasurupan, anak kuring kasurupan. Eta mah aya khusus lagamna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Eta ibu lamun keur ngaruqyah aja lemah kasurupan ku kelong, ku kuntilanak, aya pan jalma masuk kasurupan. Aya ngaku-ngaku karuhun padahal jurig. Ku urang bacakeun eta. Ngan lamun teu cager bae, kalau tidak sembuh-sembuh ibu gampang berarti mah lalagaan kasurupanana. Melem cabe bu.
Kalau ada orang yang pura-pura kesurupan, ketahuan kita melem cabe, tahu ngabakar cabe, tahu cabe? Cabe tahu ya? Nah, dibelem cabe, lamun haces, nah berarti bohong manehna. Bohong eta na. Naonna kasurupana bohong. Sebab manehna bisa kena dipancing ku haces, ku cabe. Jadi banyak itu ya. Jadi Quran itu setelannya kalau ada orang kepatuk ular itu di zaman Rasul digigit kala jengking itu obatnya Fatihah air pakai garam beres sudah. Anu mah tapi dina eta mah sok dina TV masuk loba ieu dimodifikasi gitu. Pakai dikur. Wah, segala rupa. Wah, gitu kan. Nah, itu Al-Qur'an. Al-Quran itu mujizat, bacaannya enak, dipakai ngadoa enak gitu kan, dipakai baca Al-Quran siang enak begitu, pakai lagam lagam bayati koror sikah nahwan enak begitu. Ngan jangan coba-coba, kemarin ada yang nyoba Quran dilagamin Jawa, dengar nggak? Di istana ada kori sarjana lagi. Itu saking mau dinusantarakan itu Islam sampai lagamnya lagam Jawa. Saya nggak mau mengikutinya itu. Diprotes sama Ustadz Zulkarnain Lubis. Itu dikritik. Kalau seandainya Al-Quran dipakai lagam bisa pakai Jawa, lagam Sunda juga bikin nanti. Uga lagam Sunda, nanti lagam apa lagi? Lagam Medan ada, lagam Padang, bahaya. Coba kemarin, Masya Allah, seperti apa? Seperti kidung gitu Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, gawat itu. Untung, alhamdulillah nggak berlaku. Dibantai sama ulama-ulama, sama kiai-kiai, bahwa lagam Quran dipindahkan lagam Jawa tidak diperbolehkan. Jadi hadirin kaum muslimin rahimakumullah, subhanallah. Al-Quran itu mujizat yang paling besar. Dan Al-Quran ini ternyata bikin kagum ahlul kitab. Karena Nabi Muhammad itu disebut abdina, itu hamba Allah. Belum pernah sekolah SD, SMP, belum pernah ke luar negeri, belum pernah sekolah ke luar negeri, nulis baca juga nggak belajar, ibu. Tapi Al-Quran bisa nerangkan Fir'aun. Di dalam kitab Babel ada Fir'aun, Ramses namanya. Di dalam kitab Taurat ada the Ten Commandments, 10 firman Tuhan. Di dalam Al-Quran aja the Ten Commandments, di dalam Taurat ada. Di dalam Al-Quran menjelaskan Nabi Yusuf, di dalam Taurat Injil ada Yosef namanya. Di dalam Al-Quran nerangkeun Nabi Daud. Ternyata di dalam sebelum kitab Al-Quran itu ada namanya David, Lukman jadi Luki, surat Maryam jadi Maria. Itu semuanya yang dijelaskan dalam Al-Quran ada di dalam kitab Injil dan kitab Taurat. Kagum. Para pendeta kagum. Pendeta Yahudi kagum, kok tahu? Tentang Fir'aun tahu. Tentang tenggelamnya Fir'aun kok ada dalam Al-Quran. Subhanallah. Bisa nerangkan Nabi Adam, nerangkan Siti Hawa. Bahkan yang lebih dahsyat lagi menerangkan tentang surga dan neraka. Agama yang lain nggak bisa kupatustan tentang menjelaskan tentang surga dan neraka, bu teterangan. Dina kitab Nusajian mah. Tapi Al-Quran menjelaskan surga dan neraka tumpas tuntas. Ternyata ibu eta di surga pirohikim mahtum, nanti kita akan diberi minuman yang campur dengan minyak misik dan arak. Jadi boleh makan arak, boleh. Cuman araknya di surga mabok, bu, gak mabok. Kalau arak di dunia mah mabok. Itu. Rupa-rupa baheula mah aya ngaran teh aya whisky. Aya naon poho di loba baheula mah apa eta ngaran arak. Masyaallah. Diinumna bisa mabok, bahkan kok sapirtus mararabok. Tapi di surga mah diterangkeun ada minuman arak yang tidak memabukkan.
Di surga mah awewena gareulis, tapi lamun awewe anu ngaji malam Senin ka surga leuwih geulis. Amin ya robbal. Mudah-mudahan yang hadir semuanya ahli surga, amin. Allahu Akbar. Kita masuk surga dengan rahmat Allah insya. Orang ngalamun batur mangalamun beunghar, urang mangalamun asup ka surga, bener teu? Nah, suka dituliskan kalau seandainya kita masuk surga enak banget Bu ya. Di surga mah makin lama makin muda. Di alam dunia mah makin lama makin tua, makin kolot, aki-aki bongkok we. Tadina orok huntuan datang ke aki-aki huntuan deui. Karunya eta aki-aki hayang ada ranginang. Mocel deui. Nini geus parang saya huntuan kene. Barang ada ranginang mocel deui atuh kudu ditutuan heula, kudu dibebek heula make cai. Ya Allah, di surga. Di surga dijelaskan Ibu. Di dalam kitab yang lain enggak ada tentang surga yang begitu indah di dalam Al-Qur'an. Faja'alnahunna abkaran uruban atsraban li ashabil yamin. Kami jadikan wanita-wanita surga selamanya perawan terus, urang da hiji-hiji acan. Tidak ada jahe, tidak ada duren. Ai jahe naon janda herang. Berarti aya janda kuleum rupananya. Aya duren, duda keren, berarti aya duda naon istilahna boke. Di surga enggak ada di surga. Dan wajahnya Allah kasih saingan dengan Nabi Yusuf. Ya urang sarakieu para rendekna engke diganti ku Allah 30 meter. Ibu-ibu, aduh 30 meter lagi Bu. Aduh bayangin coba. Allahu Akbar. Listrik teu kudu mayar, cai teu kudu mayar. Ayeuna mah boga listrik cang kudu mayar. Di kota mah cai kudu mayar. Allah kudu mayar pajak, boga mobil kudu mayar pajak, sawah dipajak. Di akhirat mah enggak ada pajak. Nu meles beuteung eueuh. Di surga tidak terkena Covid, enggak ada. Ayeuna waduh, kopi deui. Zaman akhir zaman ayeuna. Allahu Akbar. Eta di surga dijelaskeun deui. Minuman arak, madu, minuman susu, air tawar disungaikan, bukan dibotolkan, bukan di kalengan Bu, aya walunganana. Aya patarosan. Saya mau bertanya Pak Kiai, di surga ada WC enggak? Enggak ada tuh, ngaco maneh mah. Atuh makan bisa, itu mah jadi kesang, jadi keringat gitu. Enggak ada riut-riut. Enggak ada kabuhulan, tahu kabuhulan, keselak. Ada di sana. Ma tashtahil anfusu wa talazzul a'yun. Apa yang kita inginkan dalam hati, di dalam kerteg hate, hayang mobil anu hade baheula, aing hayang mobil baby band, hayang ai nu nganteuran. Jadi ada remote control di sini. Kerteg bareto aing hayang boga mobil mewah, aya mobil mewah di surga. Bareto hayang nempo anggur di jalan ngagarantung, keur bulan puasa teu kabeuli, ayeuna hayang anggur, datang anggur. Allahu Akbar. Bagaimana wanita sareungit seungit, kumaha kelekna seungit. Itu di surga. Nah, sehingga sekarang alhamdulillah Bu, ibu-ibu di Amerika, di Inggris, di Perancis geus teu laku agama nu sejen, nu laku mah masjid ayeuna. Dina YouTube duka hoak duka bener, aya 2000 gereja diurukeun. Teu kapanggih jeung pangeran aing di gereja mah, kapanggih di masjid. Ayeuna ibu berbondong-bondong umat Islam. Arasup Islam ibu, segitu setiap hari digosipkan Islam radikal, Islam teroris, justru di Eropa berbondong-bondong masuk Islam. Alhamdulillah. Allahumma arhamna bil Qur'an
waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujatan ya rabbal alamin. Nah, ibu lamun urang hayang sono Al-Qur'an kedah ngadoa eta sebelumnya dan sesudahnya kita berdoa itu. Apa sih artinya? Allahumma arhamna bil Qur'an, ya Allah berikan rahmat dan kasih sayang berkah Al-Qur'an. Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, terus waj'alhu lana imaman wa nuron wa hudan. Jadilah Al-Qur'an kepadaku nuron wa hudan wa rahmah, jadi cahaya. Jadi jalema anu sok maca Qur'an mah hatena moal barala, Bu. Ai hate sok bala, osok, sok keuleumeuh, osok. Apakah wajah kita saja yang tidak bersinar? Hati kita juga banyak yang tidak bersinar. Gara-gara ngedul baca Al-Qur'an, hatena keuleumeuh, beungeutna keuleumeuh. Wajahna wajah kuburan, sararieun ampun lagi. Tara salat, tara ngalawudu, tara maca Qur'an, hudang sare, ujuk-ujuk barang dahar, ngopi eureuleuh teu rap. Matana molotot, horeng teu salat subuh ta budak. Nah, kalau jadi al-waju gurbatul qalbi, wajah itu adalah jendela hati. Kalau hatinya soleh, hatenya pemaaf, hatenya menyayangi, hatenya orangnya penyayang, itu dalam wajahnya akan terlihat. Fi wujuhihim min asaris sujud, di dalam wajah para sahabat ada tapak-tapak sujud. Artinya apa? Salatnya bisa mewarnai kehidupan. Senyum apabila mendapatkan ujian, bersyukur apabila mendapatkan ujian, nikmat bersyukur, ujian apa sakit bersabar. Itulah hati yang jernih. Makanya obatnya apa? Obatnya maca Al-Qur'an, obatnya tolabul ilmi, insya ai ganjaran anu madare ilmu sareng nu salat 100 rakaat bari anu tara ngaji ilmu hebatan mana. Bade tumaros ka kiai, saya mau bertanya sama Pak Kiai, Pak Kiai, ada orang tolabul ilmi tapi tetangganya rajin sholat sampai 100 rakaat tapi tara ngaji. Ganjaranan mana jalma anu tolabul ilmi keluar dari rumah menuju masjid dibandingkan dengan tetangga kita sholat 100 rakaat tapi tara ngaji? Cek Kangjeng Rasul, ganjaranan tolabul ilmi daripada ibadah teu make ilmu sanajan 100 rakaat. Insya untung ibu sekarang melangsak salengkah kenging ganjaran dihampura dosa, gantengkah kedua diangkat darajat, insya Allahu Akbar. Nikmatnya punya ngaos nikmat Bu, kabingung leungit teh Bu. Bapak-bapak keur ngaos kabingung leungit teh? Tenang teh? Tenang ayeuna keur tenang. Keur ngaji mah tenang asal husu, kecuali ai awakna di masjid ari hatena di imah lain deui eta mah. Pan aya jalema anu salatna di masjid hatena di imah. Aya hatena di sawah aya. Allahu Akbar, inget kana pacul. Keur hujan, aduh empang aing bisa banjir ya keur salat. Mangkaning laukna karak menang melak, mangkaning laukna menengah hutang. Wah, geus teu beres salat kitu mah. Awakna di masjid, hatena di sawah, moal bisa. Aya nu kitu aya. Salat keur salat asar, ai awak salat ari hate aya di dapur, aya nu kitu. Awak keur salat tapi hate inget kana naon arisan, inget di pasar, aya nu kitu. Nah, makanya kudu belajar kumaha urang lamun keur salat aqimis sholata li zikri. Salat itu untuk mengingat aku, lain ingat karena hutang, lain keur salat ingat karena barang leungit, lain aqimis sholata li zikri, salat untuk mengingat Gusti
Allah. Tah ku Allah ditantang eta ibu. Bapak-bapak ditantang eta jelema kafir si tukang nyembah tapekong teh ya. Anu nyembah salian ti Allah, titah nyieun Quran sabanding teu bisa teu kaina ge. In kuntum sodikin sok sia ngajago geura nyieun Quran sabanding. Cek Gusti Allah diponis. Kata orang Sunda mah kapiran lah, kapiran sia mah geus moal bisa. Eta orang Sunda. Kapiran sia moal becus, nah, orang Sunda gitu. Tapi Quran mah lain gitu lain. Bahasana indah. Kieu cek Al-Qur'an. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin. Failam taf'alu, kalau seandainya kalian tidak akan bisa berbuat, tidak mampu, lamun mararane geus teu sanggup nyeun nandingan Al-Qur'an, nyeun sasuratina Al-Qur'an, walan taf'alu, kamu tidak akan pernah mampu membikin saingan Al-Qur'an. Maaf ya, lan itu lan istiqbal, lam harfun nafyin wastiqbalin. Maaf saya ngomong Sunda dulu nih, tapi nanti saya diterangkan ya. Walan taf'alu itu kajen teuing puyuh buntutan orai tak-takan cadu sia moal bisa, itu bahasa Sunda. Nah aku terjemahkan bahasa Melayunya ya. Walaupun burung puyuh berekor, ular mempunyai tak-tak itu bahasa Melayunya pundak. Kalau seandainya ada ular berpundak, tidak akan mampu kamu menandingi Al-Quran, tidak akan mampu sampai hari kiamat. Lan itu lan istiqbal, di zaman istiqbal. Kajen teuing puyuh buntutan orai tak-takan kapiran sia moal bisa nyeun Al-Quran, gitu cek urang Sunda mah. Bahasa Melayunya, kalau kamu tidak akan mampu kamu menandingi Al-Quran, tidak akan sampai hari kiamat, tidak. Tapi kata Allah masih baik bu, masih bager. Kalau kamu sudah tidak akan mampu, nanti kan mampu, patakunar, anjen kudusieun karena sene dunia mah bisa dipareman, bisa dipakai ngarokok, sene dunia mah dipakai masak bisa, naheur cai bisa, pakai masak sangu bisa, pakai nyayur bisa, sene dunia mah. Coba lamun ngarokok eueuh seunean, ngeunah moal kira-kira. Anu beuki ngarokok ya. Kola ngerokok heula. Mana ya? Kolu ngerokok dulu. Gitu. Pilu ngopi dulu. Coba sok ngerokok kenyotan eueuh seuneu, moal ngeunah. Tapi eta seuneu dan diamprokeun jeung rokok, sep nyebling. Aduh. Eta seuneu di alam dunia. Tapi sana di akhirat moal bisa bu, moal bahasa nyangu, moal bisa di dunia bisa pakai nyangu punya. Baheula mah nyanguna make kayu bakar bu, ayeuna make gas ayeuna mah. Kan tadi orang arek meuli jus, Pak, jusna nggak bisa sekarang, listriknya lagi mati katanya. Atau tertulus meuli jus orang tadi. Eta lamun eueuh seuneu eueuh listrik kumaha atuh. Ayeuna ngomong mata lamun teu make setrupan, ieu teh seuneu ieu. Lamun teu percaya kosletkeun, nyentrum ka urang seuneu. Bu, kudusian sana akhirat, sana dunianya bisa dipareman ibu, api dunia bisa dipadamkan, tapi akhirat tidak bisa dipadamkan. Kunaon cenah cek ibu teh cek bapak-bapak, Allahumma ajirna mina sok 7 kali geuning. Pak Kiai kuring mah cenah sok Allahumma ajirna mina, Allahumma ajirna mina. Naon eta artina? Apa itu artinya? Ya Allah jaga kami raksa dari api neraka. Jaga sampai 7 kali. Ternyata pintu neraka itu ada 7. Sabaraha cenah? Aya nu apal, anu can apal meureun. Aya neraka jahanam, neraka jahim, neraka hutomah, neraka wel, aya neraka sakor. Ya, aya neraka sakor. Ngan neraka sakor mah ibu, bapak-bapak eta aya dialog. Aya dialog bu, menang.
kita boleh nengok ahli surga, boleh jalan-jalan ke neraka, boleh. Cari temen, mana teman kita? Waduh, gawat ya. Lagi apa namanya? Lagi di Lebak katanya, kita nengok yuk, nengok. Jadi ada tetangganya, yang tetangganya rajin sholat, rajin zakat, rajin puasa, tapi tetangganya sholat tara, puasa tara, zakat tara, tapi ngaku Islam. Aku Islam disebut kafir mengadat, mana teh? Kalau disebut kafir teh marah. Jadi, aduh, kata ahli surga, yang rajin ibadah, yang rajin sholat, yang diterima oleh Allah, aduh saya punya kenalan ini. Kita tengok, dia tengok datang di akhir ke kerebekan, ke ojai-ojayan lain ngojai di neraka. Di neraka mah pan moal ngestutung ganti deui, ngestutung ganti deui. Nah, terus boleh nanya satu kali, tetangganya boleh nanya. Masalakakum fi sakor. Hei, kenapa sih kamu kayaknya dari sakor? Lu kan temen gue dulu. Kata ahli surga, lu kan kenalan gua kenal sama lu, tapi kenapa lu ada di neraka sakor? Jawabnya yang pertama, qalu lam naku minal musallin. Aya cek neraka sakor teh baheula aing tara salat batul ka masjid, aing salat batur ka salat lohor aing molor. Batur salat asar aing kalakah ka pasar. Batur salat maghrib aing manyirib nyumput. Batur salat isya aing mah kalakah nonton bola. Tonton. Aing akhirna ayeuna neraka sakor. Nomor kadua, kunaon maneh asup ka neraka sakor? Cek eta ahli neraka sakor. Walam nut'imul miskin. Qal walam nakun nut'imul miskin. Cek eta ahli neraka baheula aing jadi koret merege hese cap jahe. Mulian sawah sabaraha lega aya fakir miskin menta teu dibere. Menta sumbangan jang yatim piatu tidak dikasih. Eta jelema merege hese cap jahe, lamun paeh ngaririwaan. Nah, orang beriman mah dia itu sebagai ada apa? Memberikan fakir tolak balai. Orang yang rajin memberikan kepada fakir miskin, insya Allah tidak usah ke dokter lagi, sudah diobati dengan sodakoh kepada fakir miskin. Tadawu bis sodakoh. Berobatlah kamu dengan sodakoh. Jadi sekarang banyak yang lapar. Babadean, ibu, ayo babadean ke bapak-bapak. Ayeuna di Indonesia loba nu lapar, loba nu seubeuh, ayo. Babadean. 70% banyak yang lapar sekarang. Kewajiban jelema nu lapar, kewajibanna orang kaya. Jangan sampai disindir kudu ngalagu. Yang kaya tambah kaya, yang miskin Allah. Orang kaya sakit perut karena kekenyangan, orang miskin sakit perut karena kelaparan. Allahu Akbar. Nah, saya dulu waktu di alam dunia banyak orang fakir miskin yang lapar, saya dibiarkan boga sayur hasem dipicen daripada dibikin mendingan jadi hasem. Boga sangu ayeuna daripada dibikin mendingan hasem teu dibikin ka fakir miskin. Eta di akhiratnya orang akan mendapatkan neraka sakor. Nauzubillahi min Allah. Yang ketiga, saya masuk neraka sakor. Wa kunna nahudu ma'al khaidin. Dulu bergaul dengan orang tukang bobok, tukang tarok, tukang mecatkeun tali, naon bawa ka ditu. Bergaul tukang mabuk, tukang main, tukang judi, saya tidak tahu sholat, tidak tahu ngaji. Akhirnya datanglah kematian, saya tidak kaburu taubat. Akhirnya saya nyangkorah di neraka sakor. Allahumma ajirna. Yang keempat, wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Kenapa saya ini sampai masuk neraka sakor? Kenapa? Karena kiai saya dustakan. Ketika kiai menjelaskan tentang akhirat, tentang surga, tentang neraka, tentang kiamat, itu disebut peramal sama saya.
peramal-peramal yang tidak pasti dan belum pernah ada yang pergi dari akhirat ke alam dunia. Gitu ngomong neta jelema. Itu orang kalau tidak bertobat akan masuk ke neraka sakor karena dia mendustakan hari kiamat. Allahu Akbar. Makanya harus untung kita sekarang, ibu-ibu percaya kapoe akhirat insya hatta atanal yakin sebelum tobat kedatangan maut. Nah itu neraka sakor namanya. Aya neraka jahim. Kan neraka jahim mah la taraunal alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Terus hatta zurtumul maqabir kala sobat alamun kalau talamuna kala lau ta'lamu ilmal yakin la taraunal jahim, neraka jahim. Ai neraka jahim mah jelema anu sarakah, anu tukang numpuk-numpuk harta gitu. Gitu nu sombong ku harta, itu neraka jahim. Neraka wel anu tukang laurakeun salat. Gitu. Salat lohor 5 menit ke asar karak salat lohor geus uluk salam adzan asar. Dinanti-nanti. Salat maghrib geus uluk salam datang salat isya. Tah eta jelema neraka wel eta nu kitu, ngalaurakeun, nganggap enteng kana perintah Allah Subhanahu wa taala. Berat tobat mudah-mudahan usok kitu baheula geura tobat. Astagfirullahal azim. Bisi nyorang anu kitu, bisi anu nyorang tara salat baheula, tobat meungpeung keneh muka panto tobat. Nah, tah orang-orang kafir hadirin kaum muslimin akan disediakan orang-orang yang ragu kepada Al-Qur'an, yang tidak percaya kepada Al-Qur'an, Allah pilihkan disediakan uidat lil kafirin. Nah, mudah-mudahan ibu-ibu sadayana habis sholat jangan dulu apa? Jangan dulu pergi uluk salam, harus istighfar. Allahumma anta salam heula, Allahumma ajirna minan nar, supaya kita ditakdirkan untuk masuk surga, dijauhkan dari api neraka. Hadirin kaum muslimin, itulah yang saya sampaikan di sini. Ada tanya jawab, ada pertanyaan ti bapak-bapak, ti ibu-ibu. Bagaimana solusinya? Bagaimana penyakit itu ada dua katanya. Ada penyakit jasmani, ada penyakit rohani. Penyakit jasmani mah jelas ada obatnya. Gitu kan? Riet sirah aya obatna, nyeri huntu aya obatna, betul? Gitu kan? Sakit liver ada obatnya, kecuali mati tiba bisa diobatan lagi. Itu kuludain dawaun, setiap obat pasti aya obarna ilal bengkung kecuali aki-aki geus bengkung teu bisa dilempengkeun deui eta mah. Nah, apa saja penyakit hati itu? Nah, penyakit hati itu Ibu diantaranya sombong, eta penyakit hati. Aya ubarna aya. Yang kedua sifat penyakit hati Ibu apa namanya? Sirik pidik, hasud. Sewot ka jalema nu hasid, nu beunghar, anu jadi jalema pangkat, jalema boga harta, jalema boga pangkat, boga harta, sewot lain atoh. Eta penyakit hasud, eta penyakit aya ubarna aya. Tuluy penyakit naon deui? Ria, lamun ibadah hayang di alam wae ku jelema lain hayang di alam ku Allah. Eta penyakit keneh ria ngaranna. Lamun ngaji hayang di alam, lamun sedekah hayang di alam, itu lamun gotong royong hayang di alam ku jelema bae. Eta penyakit ria ngaranna. Hubul madhi. Aya dia sumah hayang kasohor. Awas aing cenah geura sia rekam aing tam direkam aing cenah moal kanyahoan eta sara sumah eta jelema. Lamun yang direkam di sumah eta. Lamun direkam ku video nya sumahnya ria. Ada lagi Pak Kiai kayaknya sama saya suka dendam. Pas saya geus 7 tahun can anggeus-anggeus can cager-cager. Pas saya gara-gara anak. Besan jeung besan para saya geus 7 tahun. Teu pas sapuk eta penyakit eta. Penyakit gilan. Wala tajal fi qulubina gilan. Nah itu penyakit eta bisa diubaran teh Pak Kiai. Aya ubarna Ibu supaya ulah sombong, ulah ria, ulah hasud ya, udah jadi jalma bodoh wae supaya caang hate naon. Aya ubarna anu sakumaha dikutip dalam kitab Azkiya. Wadawa uqol bin khamsatun patilawatun bitadaburil makna wabil batnil khola wa qiyamul lailin wa tadaru bisahar wa mujalasatu sholihinal pudola. Lamun kalau kita ingin bersih dari sifat sombong, dari sifat ria, sum'ah, dendam, hasud, itu obatnya satu, rajin baca Al-Quran. Alhamdulillah
di pengaosan di Masjid As-Saifur Rahim, di pilaknya di sana ada pengajian Al-Quran. Itu pengobatan Al-Quran, hati yang paling mujarab, obat hati. Tapi yang lebih dahsyat lagi, bitadarrul makna, harus tahu maknanya. Coba lamun ibu dites saurang-saurang, kalau dites seorang-seorang, apa artinya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kalau tidak belajar tidak akan tahu. Apa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Terang, saya enggak tahu, and to know. What's the meaning iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in and to know? Kusebab naon? Teu nyaho, teu belajar. Padahal lamun belajar mah gampang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu aku beribadah dan hanya kepadamu aku minta tolong. Ihdinas siratal mustaqim, bimbinglah kami ke jalan yang lurus. Ayat terjemahanna tanyakeun kana tafsir jalan ahlina, eta jadi ubar. Bitano. Kemudian waqiya mulailin, pakai ya penyakit hasud, sombong, dendam wae, hudang waktu malam, gugah pada waktu bangun pada waktu malam, kemudian istighfar, wabil ashari hum yastakbirun, baca Quran, insyaallah jadi obat. Baca waqiah, insyaallah barokah waqiah, dijembarkeun rezeki. Yo, naon deui? Wa tadarru bisahar, ngaku dosa di hareupeun Allah dina waktu sahur. Yang kelima, wabil batil hola, kudu lapar. Senin Kemis eta ubar eta. Ibu-ibu cobian ibu, bapak-bapak coba eta ngadoa bedug maghrib ya, bedug maghrib, dur azan. Minum hanya segelas, makan hanya seala kadarnya. Eta ngadoa, bahkan setelah azan maghrib kita Allah malakasum tu bikamatu tah leueut ku urang diminum tah hari Senin puasa Senin Kemis tong wakang ngadangan ngaleueut tungkul terus urang salat ngadoa bu beda nikmat ngadoa keur waktu tos buka beda nikmatna beda bu karaos ku abdi. Lamun urang puasa Senin Kemis atau puasa Ramadan daharna tong seubeuh-seubeuh moal ngeunah doana ngaleueut atawa ngalelar korma hiji ngadar pisang goreng hiji terus ke kemu ngalawudu salat ngadoa eta nikmatna tos puasa Senin Kemis beda bu. Horeng teh orang yang puasa itu dikabulkan doanya, itu pengobatan hati puasa bu. Ternyata puasa itu bukan pengobatan hati saja. Saya dulu pernah ngobrol dengan direktur PMI 20 tahun yang lalu, nggak tahu namanya siapa itu, lupa lagi. Pak Kiai, saya punya penyakit diabetes. Direktur PMI Rumah Sakit Palang Merah Indonesia di Bogor bu, bapak eta direktur namanya boga penyakit onggoh direktur rumah sakit tapi geringna diabetes. Alhamdulillah Pak Kiai, saya setelah baca kitab hadis Rasulullah tentang puasa, kata Rasulullah sumu tasihu, dibulak-balik eta hadis sumu tasihu, puasalah kamu pasti sehat. Lah yakin cek eta direktur, eta ibu direktur saha, direktur PMI, yakin sabda Nabi tidak akan ragu-ragu. Puasa Senin Kemis bu, dalam kira-kira sabulan setengah eta penyakit diabetesnya cager. Penyakit diabetesnya sembuh dengan niat puasa untuk menyehatkan badan bu. Subhanallah. Jadi jalan manusia puasa Senin Kemis mah insyaallah cageran. Sebab ku Nabi dijamin orang puasa sehat. Insyaallah ya. Eta ubar bu, hiji maca Quran, terang maknana. Kedua bangun malam, kemudian istighfar pada waktu malam. Kemudian wabil batnil khola, kemudian banyak kosong perut. Yang kelima wa mujalasatu sholihinal pudola, lamun hayang cager hate kudu ngahiji jeung jelema soleh. Lamun eueuh nu soleh neangan mang soleh. Dak soleh min soleh, neangan soleh teu nya tukang cukur mang solehna. Emang soleh aya kuring ya keur nyukur cenah. Teu naon geus cukur dah. Bagaimana nggak ada yang soleh? Cari orang yang membawa kitab yang mengarah kepada soleh. Riyadus Shalihin, kitab akhlak libanin, itu kitab yang membawa ke arah yang soleh. Walaupun yang membacanya bukan belum orang soleh, kita bisa mendapatkan kesolehan dari kitab itu. Paham bu? Ya, awas. Lamun orang boga hate sewot wae kasalaki, ongkoh dari salaki, ongkoh teu bogoh. Aya eta, apa?
Kiai abi cenah kawin dipaksa cenah ku kolot teu bogoh teu kain. Aduh dek bae maneh. Gitu. Eta panyakit eta nungguan bogoh. Gitu. Sing ade. Awas, ai ka lalaki nu sejen bogoh, ai ka salaki teu bogoh. Ai ka pamajikan teu bogoh, ka awewe nu sejen bogoh. Eta panyakit eta. Penyakit Raja Namrud eta nu kitu ngaranna. Awas sing ade. Penyakit ubaran kunaon ku maca Quran. Ya abdi koret wae kunaon cenah. Ai kana udunan Agustus 10 juta daek, ai mere sumbangan ka pasantren 10.000 nya. Oret eta penyakit. Diubaran ku Quran ya, insyaallah nya. Ya, sekarang kita lagi baca Al-Qur'an surat Al-Baqarah, insyaallah jadi obat itulah mudah-mudahan ada manfaatnya. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allah ana alaili waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, mudah-mudahan kami semua yang hadir di sini dijadikan manusia min ahlil khair, dihampura dosa abdi ya Allah, barokahna abdi pangaosan dina malam Senin ieu abdi sekeluarga kenging panghampura Gusti, disalametkeun dunia sareng akhirat, papanir rahmat ku Gusti, diberkahkeun hirup abdi ya Allah, pasian katurunan anu soleh tur solehah ya Allah, pasian rezeki anu berkah ya Allah, rezeki laluasa tiasanya siasa sedekah ka fakir miskin kaya yatim piatu ya Allah. Mudah-mudahan barokah pangaosan abdi anu ngedul jadi getol ya Allah, anu tadi berjatara berjamaah jadi berjamaah ya Allah, anu tara salat tahajud jadi salat tahajud ya Allah, anu tara Senin Kemis dimulai ya Allah jadi saum Senin Kemis ya Allah, anu tara berbuat baik kepada tetangga jadi baik lagi ya Allah. Ya Allah, mudah-mudahan kami diberikan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, disehatkan jasmani dan rohani ya Allah. Mudah-mudahan hambamu yang telah menginfakkan pesantren dan masjid ini diterima sedekahnya ya Allah. Bapak Haji Saifur Rahim bin Bapak Sali ya Allah, mudah-mudahan dipersatukan dengan min ahlil jannah ya Allah, dipersatukan dengan para nabi, siddiqin dan syuhada dan solihin. Mudah-mudahan putra putrinya soleh dan solehah, masyarakatnya soleh dan solehah, ahli pengajian di sini jadi soleh dan solehah. Wabil khusus yang sedang masantren dari jauh mudah-mudahan jadi hafiz dan hafizoh, alim alimah, murabi dan murabiah, dai daiyah ya Allah. Mudah-mudahan Bapak DKM oge sing dipanjangkeun umur, disehatkeun jasmani rohanina, ditambahan ilmuna, ditambahan kasolehan katakwaanana. Mudah-mudahan Amir guru Al-Qur'an anu sok ngawulang ibu-ibu mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana, disehatkeun jasmanina rohanina. Sadayana ka kampung Jasinga iya anu hadiri di anu timana bae maut dalam husnul khotimah, wafat mengucapkan kalimat la ilaha illallah, disalamatkeun di alam kubur, disalamatkeun di alam mahsyar, disalamatkeun di alam misa, di alam mizan, di alam sirat. Ya Allah, masukkan kami ke dalam surgamu dengan rahmatmu ya Allah. Mudah-mudahan negeri Indonesia dipimpin sama dengan orang-orang yang soleh. Negeri Indonesia ini dipimpin oleh orang yang beriman dan bertakwa ya Allah. Yang belum beriman beriman ya Allah, yang belum hidayah beri hidayah, kasih hidayah ya Allah. Yang belum punya akhlak yang baik berikan akhlak yang baik ya Allah, agar negeri kami menjadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.